perchè scusi? che cazzo vuoi da massimo? tu lo sei messo il piccolo che fa che cazzo lui di merda io lo combattono il piccolo, guarda che io lo combattono il piccolo che cazzo dici? si l'ho preso, tu hai detto che lo prendi? poi lo prendo intanto mi ricarico di ceo bravo spendi i soldi, fagli vedere chi sei oh ma le guardie non ci sono più ma tu dove minchia sei me lo devi spiegare non ci sono più le guardie ma cazzo stai dicendo? sono sparito cioè mi sono già sparita non mi fanno niente le guardie poi da un vestito si, tu non riesci ma che sei ma sconti dai nanna su ogni cazzo è catafrica vieni vieni qua cosimo vedete chi no aspetta un piccolo voglio vedere se vuoi vedere piccolo è un buono bellissimo tutto grigio va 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 shhh per chi va? aspetta aspetta faccio una bella cazzo che zi paura molto ammazzata lo prendo appicconata questo lord però minchia mille ragazzi comunque non c'è nessuno in questa quando giochiamo con voi tutti i scarsi troviamo c'è la guerra non c'è nessuno non c'è nessuno guarda quanta acqua uuuh ho ciso bluetooth dobbiamo vedere la ventilazione ho ciso bluetooth ho ciso bluetooth eeeh dammi la scheda eri morto di guardio ho ammazzato uno ho ammazzato uno ce ne sono due qua raga uno l'ho ucciso bravo bravo cosimo bravissimo bravo mi sei piaciuto mi hai vendicato bravo bravo prendi la scheda bravo bravo ci vede che c'è il furgoncino qua raga andiamo a curare la tiger raga andiamo a curare la tiger e poi venite poi venite prendi l'elicottero sopra così va vestiti però ma che elicottero ma che elicottero è da così va brava giorgia dai vai vai giorgia vai ormai ci sono arrivato io oh oh non ha aperto il cavo eh vede che un marocchino mi sta rianimando a posto non aprite il cavo no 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 aprite il cavo sto arrivando no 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 aiuto aiuto mi stanno sparando dietro cosimo voglio ammazzare per favole ma m'ho offeso viene che l'ho morto ammazzato la puttana di tua mamma ma uccidimo dai uccidimo dai c'è un altro c'è un altro uccidimo dai rm uccidimo dai Non questi Questi Eh che cazzo Ma tutti con noi ce l'hanno Ma ora mi ha riuscito la minchia Ma ha ucciso Ma come cazzo ha fatto a prendermi? Aveva la mitraglietta Aveva Oh ma tutti con me ce l'hanno stamattina Ma che vi ho fatto? Allora Selvi allora Io la mamma non ve l'ho scopata Sono fidanzato, come faceva a scoparmi la mamma? Si Te piatti la mitraglietta Oh grazie, però mi ha lasciato ancora Eh che cazzo ma ti freghe pure i colpi assalto Tieni Grazie amore Guarda la che c'ho io Non vuoi che ti faccio? Ah Sto giocando Sto giocando bene Si Abbastanza Aspetta che c'è una cosa qua Oh si sono No Aspetta ma io vi faccio vedere i angeli Ah Ma avete già aperto il cavo Si Eh aspettateci Eh no ormai Cosa ormai? Vi faccio fare una fine a voi C'è un'arma oro che è arrivato Però mi dai colpi assalto visto che hai aperto tutte le ceste Non ho aperto tutte le ceste Oh mi devi dare la roba qua basta Se no abbandrò la partita proprio adesso E' veramente oh Siamo senza munizio Ne abbiamo uccisi 5 Comincia a dare roba energia Perché se no Che ti serve Mi serve un kit medico Poi mi servono due scudi No no Mi servono uno scudo grande e due scudi piccoli Oh non ci da le munizioni Scudini piccoli Io me ne vado Allora ho qua chiuso finchè non ci dai la roba Io me ne vado Che te ne vuoi dire come sacci che Io me ne sono andato Sparaband me lo prendo Ok Fammi un colpo di sparaband Ah Andiamo via Ma che uno scildone qualcosa C'è la te Raga dobbiamo andare via Da brogu dacci qualcosa Cosa mi devo dare Munizione assalto qualcosa Non mi tengo sai Munizioni mitragliette ne hai Dentro 100 colpi dentro ogni cassa è vero Munizioni mitragliette me ne dai Si aspetta Te li do io te Le ho divisi Grazie broski Cioè se perdiamo poi Ma chi l'ha avuta questa brillante idea di mettere la Di mettere la jump E praticamente Siamo dentro la safe già Io no Cioè avete sprecato una jump Che la possiamo usare contro i nemici Mamma mia mamma mia che ho vista adesso Mi viene da piangere Mi viene da piangere Mi viene da piangere Mi viene da piangere Ma io la scaffa E tu non te la faccio solo su Poi lasciano le casse Guarda qua Guarda qua cazzo Che hanno lasciato tutti i proiettori Ah la cassa Si Io me ne vado Aspettati che mi ha scritto la prof Io e George abbiamo trovato tutti e due il pombo blu Buono Tanto morite Morite per primo Che ti do quest'ora Ah avete le armi oro Porta qua Ma che armi oro L'hai sentito pure tu Cosimo Questo Ma questo me lo devi dare a me perchè l'arma di miasco No Porta qua Mi sono nascosto Ai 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 La prof tarderà oggi di 5 minuti Buona In 10 minuti Buona Ma andiamo come una frega tanto faccio il gioco lo stesso Come devo fare lo materiale Che mi da munizio d'assalto sono 0 Tieni Te li do io Adesso ce li hai però Eh l'ho trovati Io ho dovuto trovare 134 Ho dovuto andare nelle Ho dovuto andare nella merda con le mani per trovarli E me che taf Oh me li ha dati a me i cildini Cioè ma tu avevi dei cildini piccoli e mi hai fatto fare lo scudo grande Prima non mi hai dato niente Ma sei proprio una bestia sei Ma sei una bestia di satana sei Ma chi? Lui Chi è satana? Oh mamma Che cosa hai detto? No Niente Ripeti? Che hai detto? I pesi li fai Ripeti I pesi? No prima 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 Se nomini di nuovo a mia mamma poi vedo Le mamme non si toccano No Se qualcuno ti insulta la mamma come reagisci? Male Male E allora? E tu perchè devi insultare le mamme? E tu come flash Allora comunque Pensa che a mia mamma gli hanno augurato la morte a uno gli ho spaccato il braccio No Io adesso faccio una cosa tra mob andrano proprio la partita No Niente Allora chi discuti? Chi? Eh madonna della safe Cioè una aveva detto spero che tua mamma e la tua famiglia muore Gli stavo per spaccare il braccio No Il volante di formula one Ma perchè devi rompere le cose mie? Scusa ma io non lo so Cazzo E che palle Ti do una mano Ti do una mano a rubarmi la roba Sfronzo Eh Cazzo non mi ricordo di giocare così bene qui in sala Aia Perchè hai lo schermo grande vedi meglio i culi Bravo Ma perchè c'ho due mitraglietta mannaggia la puttana Eh non si dice E tu perchè dici tua madre Manco quello si dice Quello si dice Quello si dice a tutti Quello si dice a tutti Lo dice a tutti E' male E poi fino a quando li spaccano il muso poi vedo Quello lì appena gli stavo per staccare il braccio dal Dalle Si va beh Cosimo Cosimo Buonanotte Ahahah Ho letto è un panino siciliano Siciliano Eh Mi piacciono i panini calabresi non siciliano Te lo do subito Geni Sono pure io Pure io sono di coreano Non pensare che non sono niente di coreano Non so io per te lo conosco benissimo Eh Ti ho mai offerto un panino No Eh A me me lo offre Allora non mi conosci A me me lo offre Non ci siamo mai visti ma ha detto che appena arrivo in calabria mi offre un panino Da peterland Cinque panini no no E' ramagola Che mai fare Udi giù Così te li punti Te li punti Te li porti a casa e te li mangi mentre giochi a forte Ah è veramente Infatti sei per la calabria che mi sono fatto fare Le miei Le miei nemici lega Dove sono? Nemici ma non vedi che Sono nemici Ma li avete uccisi almeno Non ne sono nemici sono le esche Che deficiente Sai che mi sono fatto fare apposta per giocare a fortemente in calabria I wifi portatile quello della vodafone Che cosa sta succedendo? Ah no via Sai quello portatile pass qua? Ma la playface o te la porti? Oh io me la porto Ma te la porti sempre? Ogni volta che scendi? Si Si sempre Ma questa è una cosa buona Vuoi che c'er... c'è... Mi stanno sparando Mi stanno sparando Mi stanno sparando Va dove va? E di giusto Perchè mi dovete rubare la kill? Non lo fate mai più eh? Se no si ingazza questa volta Ma dove ragazzo sparano? Guarda me Ucciso Un altro giù Raga io devo coprirmi che sono morto A destra raga Fatemi curare a me L'ho ammazzata uno Io me lo prendo Quanto cazzo toglie sta cazzo di safe? Mamma mia Lasciami stare Ma quando fa cacare sta arma Quale? La cappa Andatemi cure Bottami un po' di spara band Tieni Ecco Un altro vecchio Non so chi è Vai a ca C'è C'è kill in faccia Però l'ho killato io No l'ho killato io No l'ho killato io ma ha dato la kill a me Ma tu che stanno ammazzando L'altro c'è l'altra cecchinata vaffanculo Doppia cecchinata 5 kill bitches Ma da fuck Scudi scudi che avete scudi Vai scuoti Io no io non ce l'ho Io c'ho uno scudone Ma aspettate raga No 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 sono a posto Io do farm Se vuoi te li puoi dare mia sorella a pasqua Ma quelli piccoli scommetto Quelli piccoli scommetto Si Perché non parlate prima Ogni volta mi fate fare quello grande Inutilmente Ma l'avete fatto fare pure a me Ma guarda qua non poco Ma l'ho killato è morto Ma l'ho killato è morto Cosa è? È una caramella Stai qua stai qua stai qua stai qua stai qua Stiamo qua stiamo qua appostati non rompere Ma perchè devi rompere che c'è la cosa buona qua Giorgia però edita edita Eeeh sono morto Perchè sei un coglione Ecco perchè No non sono morto Solo che ci stanno sparando i nemici adesso Dove sono? Io mi d'aiuto Ma lo cecchino io questo Le pilli Uvi uvi venne alla zipline Mamma mia 126 col cecco Preso Madonna dei nemici la sopra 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 Ucciso Bravo Ragai ho ucciso uno e c'è un medikit per fortuna Ragai sono Ragai sono Ragai sono Ragai sono Copritemi che carico il cecchino Anzi è carico Io sono morto ragai Che posso giro solo questo Ma perchè devi dire che sei morto se sei vivo dio santo Mi fai innervosire così Pure a te ti fa innervosire la gente che dice sono morto sono morto ma alla fine è vivo Mamma mia mi fai perdere la concentrazione Mi fai pensare che c'è chissà che giocatore forte Mi devo E poi mi fai Mi fai impegnare per niente Appunto che poi è una merda Ragai sopra Venga l'avevo quasi qua 326 La la raga Gio vieni tu ti prego Gio ti prego Gio ti prego Senza scudo Va sparate Senza scudo Senza shield Eccolo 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 Carico il cecchino Spara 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 No raga però C'è la mini che è dorata non c'è nessuno Ragai io li vado addosso C'è la safe, c'è la safe andiamo via Vieni Gio Non prendiamo la zipline che la ci inculano Cos'è prendiamo la zipline No so io cosa devo fare Venite con me Ma l'avete curata Luigi? Perché non l'ho curata Luigi? Vabbè C'è un arma odio e armi orto Fattiti lui Giorgia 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 pucecare Copriti copriti Cosimo Ha preso la jump Ucciso uno Giorgia copriti Giorgia Ma dov'è la tua scheda scusami Eh si Ucciso Dietro Ti ho coperto le spalle Cosimo No ma non mi stava sparando a me Si si asparta a te Asparta a te però non ti prendeva che era scarso Io ho 9 kill Io ne ho 7 Comunque complimenti bravo Andiamo via Con la jump Cioè praticamente sta partita la stiamo giocando solo io e Pasquale Si Vero Pasqua Si Andiamo nella collina Però Luigi lo devo andare a prendere Porca troia Io pensavo Pensavo Perché non lo siete andato a salvare Luigi Eh la scena di giro Mi sta sparando dietro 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 Cosimo Mi sta sparando A due Ecco è lì Fammelo prendere a me fammelo prendere a me Ti prego ti prego Te lo chiedo per favore Me lo fai prendere a me Posso fare gli angshot almeno È bianco Colpi cecchino dammi colpi cecchino dammi colpi cecchino dammi colpi cecchino dammi colpi cecchino che lo ammazzo io Colpi cecchino colpi cecchino che è scarso Oh Butta però veloce Eh L'ho ucciso Giorgio Era Me lo avevo formato Dato che era uno Un coglione Mi sembrava più un botto Due persone Tre contro due Pasqua prenditi i colpi perché io sono fu Ah tieni Tieni col tutti i colpi cecchino che ho Dammi La gente sta partita è proprio scarsa oh Ah ah Ma sono rimasti più cretini sono rimasti Jump Scudo Hai scudini piccoli Giorgia scudini piccoli Giorgia Io sì sì Io sì Butta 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 Aspettate Secondo me sono là Sono lì eh Tu dici Poi va a vedere sparando Ho sentito sparare Sì sono là Sì l'ho preso Sì sono là L'ho preso Atterra atterra Ha battuto col cerchino Ha battuto col cerchino È uno solo Sparate sparate che lo cura Sparate sparate Senza pietà senza pietà Senza pietà È bianco quello L'ho preso in testa col cerchino Comba dovevi vedere la scena Da lontano Eccolo eccolo È giù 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 È qua giù Bravo 10 kill Comba questa è una partita da paura Bellissima sta partita La cerchinata finale mia Croaterato quello Croaterato quello Croaterato quello